Malolo mali a ho e ki mwelele e tonga hono kotoa. Fia ki te tailele ki moto ki o mo unio ngongo mwele tio, ka mwafo ki televisione tonga ki he fia fini. Wakai koe ki he tala noa lalahi oi a ho. Whakahoko inu ko alofani whakatahalahi whakatau e ho e ki minista e tau malo i whanua e ngahi whanua oi Pasifiki. Ma teo tewa tongani ke kau atu ki he whakatahalahi whikau ake me whililiwa ki oi ea, e i loa koe COP27 o Amanaki ke whakahoko i he mahina katuu. Pea ta imali ako anga ko teu nuk alofa i ngahi katunau-nau e torungiau ko e tokonia me i he pure anga siaina. E te iai pe me ngahi talanoa ke he anayang e whakataha me wakai ke whamumui taha me i he mala e o sipoti, pe fo ke whamatara ea ka koe wakai lewa eni ki e whakai ki. Na e taritari he eiki palemia hua kawa me liku ane afi, ai whakataha lahi whakatau e hau eiki minista tau malu i whanua e Pasifiki. Ko e whatahane o kau mai ki ai kau minista tau malu i whanua me Australia, Fiji, Papua New Guinea, New Zealand, Siapani, Chile mo i kau whafofonga me ngai whanua pule i e Franse, Britania mo Amerika. Ko e whataha angani na e tōna vai whanua tūpola o ne o mai whakai ki o i talanoa koia. Ko e tau moe whataha koe ni ke whahoko ai alelea ki ngai whaunga e malawa i o lalanga ai hao mo i malu e ngai whanua e Pasifiki, me ngahi mga unga e malawa kene wesia ai kakai o e Pasifiki. I he mea ai e ki pareemia ne pihea i e hua kawa me liko. O kau e whiriuri waki o e ea i he ngahi mga unga o tūla vea ngofua ki ai e ngai whanua e Pasifiki, pia koe whataha lelei eni ke tataki ai e tokanga ki hatuku pā a lelea moha whia ko anki whakaukau ke matuaki ai fupole whamaman lahini. Ne toi mea hua kawa me liko koe makamaile eni ko au sia e tongani a hono whahoko mai ai whataha lahi koe ni kinu kalofani. Kai kehe koe whataha koe ni ko hono toi whahoko ia hili hono whahoko whamui he wanua taha hiwa pea ka hili eni e whahoko ki Nukalitonia i he tau fo'ou. Lorotonga ni ku kau e tokon pareemia o Australia he whatahani Richard Miles o ne mea he whiawhi ane awhi whataha mo e hau eiki minista o he ngahi whanua o e Pasifiki ki he taumalui whanua ki he eria i masila mea o teu ki hiki ki ai e kakai o atata ne wesia i he whakaiwaha i Sanuari. Ne tatalia e he eiki minista e potungawe ki he ngahi ngawe lalahi 17 i tau mo ua ka i pehe ki he purilahi e potungawe lo peti hei muli moini ihi ke he pe. Ne te mau whenga maali e toko ni pareemia o ne mea ki he matatahi o haatafu mo kanukpolu ne maumau ilahi he peaukula i he aataha ni mau Sanuari. Nā ne te mea whoki ki he lautohi pule anga o kanukpolu o tatalia e he eiki minista ako ka koe eiki pareemia hua kawamiriku whataha mwitali ki tāko toke tā tankina moi steen. I he kei whakakea ka tongani me he ngahi wesia tamake o whililiwaki o ea. O i kai ke tūkua i ahano tokanga i kina make he kaweinga ke whililiwaki o ea i he ngahi whanua tu umaali e pe ke ngahi ki whanua ke i langalanga hake. Ko e lolotonga niuk amana ke whakahoko e konferenisi lahi whikau ake me whililiwaki o ea ai i loa koe COP27 e whakahoko i Novema i Ispite pea e kaua ki ai ngahi whanua me mi pā. I he ahonine whakahoko e whakataha e whililiwaki o ea potu ngai meidek mo ngahi kupu whikau aki ki ngahi kaweinga unau tokanga ki ai. Ko e toka ngā, ko e ohi ko ngahi alia pau ke holoke pe sete ngahi ngau whatupu oriki ai ea, pea ko e tau mua ke tukuangi atu e kasa kāponi whakafuafua ke au ke he tau manoa ni manoa, ko lava ha pe sete tau noa ke ni manoa. Ko e tau mua whataha ko e ni ke whaiha ngā ue ke teke ake mau me wesia tamake whililiwaki o ea, o tatau pe i tahi pia mo uta mua ngai whaunga ke whakasii ai wesia e ātakai me he kasa kona o tukuangi atu, o hange ko e kolo alolo mai kasa LPG. Pe he pule lahe potunga i Meidek Paula Mau, ko i ngahi tau ko maliwa tu, na whakahoko pea ngahi konferenista tau, aina i ai ngahi whaunga mo i ngahi whakakaukau ni o hake ke tokoni ke ngahi whanua tu umali e. Ko hiko ki nau tolok i ai ngahi ngawe angalalahi o whatupu uriki ai ea, pea ko e whakaukau ke tāwhataha pea e toka ngā ke mau anga iwi mi natu la ke lahi ahono ngawe aki ke ngahi ngawe angalalahi. O kia e tuia mau ko e kaweinga whililiwaki o ea, o ikai aonga ke toi tatalia ngā ue ki a ikai ngā unu ki mua ke whaiha ngā ue. O ku osi whihangahangai ngai whanua lahi e Pasifiki me nunua kowe whililiwaki o ea i he tuunga lolotonga, ai au whakaaupe ke te maa whanange ai ea a ke tikiri siasi e taha poini ua. Ko sea e tukuanga e kasakona ke tuunga mau olunga au pito, pea hoko at pe ai lahi e kasakona ko e ni, pea ka pau e ikai ke whaiha ngā ue kei taimi e malawa pe ke more ngahi otu motu mau lalo i ngahi tau ka hoko.
Lolotonga ni whakahoko e pe polo kalama tō akau ke whakailonga i aki ai aho mahu ingani. Ko ta haine ngā un malohi o pole ia ia tonga ke tau kau whakataha i he ngā ue ke ta ofi ngahi ngā ue ko ia whakaututo e pe whililiwaki o ia kai whakahoko ha ngā ue e malawa ke liliwai ai o lako e ni. Kai kehe koe konferenisi lahi koe ni whikau aki me whililiwaki o ia pe COP27 o wala nima whakatahe e tautupu. Patu ngā e meidek mo ngahi kup whikau aki ke pātolo aki ai tonga tu uloa mo malu me i he whililiwaki o ia. Nā e tai maa lea ko te unuku alowhai ngahi kato nau nau e tolungi au ke tokoni mei he pule anga siaina, whafou i he kautaha kau ngā mea tonga mo siaina. Ko e tokoni ko e nina e whuaki e te ampastoa siaina ki tonga ni, His Excellency Sao Charlene, ki he pule ako e ako anga o e ako teu ko e siriana nuku alowha, ko vidiami mau mau. Ko e make he anga e polo kalamani ko e uhina e whuaki e ulaki kato nau nau, ki he tamapiri nisi tau wha ahau manumataongo tuku aho. I he mea ampastoa siaina ki tonga ni, His Excellency Sao Charlene, nane me whamamawha ia ki whānau ako, ko e whakalakalaka o ia ko koe kawinga mahu inga ia ki tonga ni mo siaina, pia koe whia mau ke ho ata ia aki ai whoaki e tokoni ko e ni. Nā te pehe e Charlene o iai ne tui ko hono whakawa elelei ha koe whānau ako, o kamata me i he kei ta uiki, e tonu lewa whakauto uta ki kaha u. Nani tue whaloto lahi e pe ke whanau ako ke whai ai ako a ke loto fie ako muvivili ko hui ko kinau tolu ai kaha o e whenua. O kia whaka ama Charlene e te tōlahengi whanau ako tonga e mauhana whainga maria ako skolasipi i he pure anga siaina. Na e whamalo i e pe pure ako ai ako anga viriami mau mau ai tokoni ko whakahoko ange i e mahino o fie whanau ako pe aonga lahi kia te kinau tolu. Kai kehe kua laka i he kato nau nau e ni mawhe kua whaaki mehe pure anga siapani, ki he ngahi ako anga lau tohi pure anga i tonga ni i he tau ko o si. Pea nei lau kakato e polo kalama ako e kautaha koloskula tonga ane awhi pea whaaki ato i pe tau hipa anga e koloskula Aloma Johansen, ai ngahi tohi whamuoni ako ki he toko taha hiwa whakatoa na nau lawa ilelei ai polo kalama ako ni. Alice tupo mo whikai ki e tala noko ia. Ko e ako koe ni, o ku whegau ākia mo e uluaki toko ni, pia koe toko honga fulma hiwa koe ni na nau lawa ini lei e polo kalama ako, te nau hoko koe kau whai ako, ai te nau ako e uluaki toko ni ki kakai i ngahi toko i ko lo. Ko e ako koe ni na kamata ia i wike ko o si, pena i kau mai ki ai toko tolu me wawau, toko tolu me hea pai, toko taha me e ua, pia koe toko honga fulma ua lewa me i tonga tapuni, na e pehea e sakei tali sainale o e kautaha kolo skula ko ia a tonga, si one tau mo e wholau ki he ongongo ai le teo mo e televisione tonga, ko e whawhewhia no whahoko koe polo kalama koni ke toi whalele ia e whahoko whatongia e kaunga au e kolo skula, whikawaki me uluaki tokoni, pia te nau toi tokon lahi i hono whahoko koe polo kalama ko ki he kakai o whanua, ke nau ilo ki he uluaki tokoni koe te nau whahoko ki he taha ula vea i he taimiko hoko ai, ha whahinga whatamaki whaina tula, ko e polokalama ko ni nei whalele e he kautaha kolo skula ko e no sila. Pea tokoni mai kia ia e kautaha kolo skula whamamanahi me fisi, ai nei lava mai e whiwhine me no sila ko Leslie Jacobson. Mai matapule ko ia ko Reyes Khan me fisi o whahoko ia ko mahu ingani. Nei te pehe tau mai wholau ko e ni ihi ko ni nei whaki ko e nau ngahi tohi whamoni ako. E malawa ke toki whafo o e nau tohi whamoni ako i hira tau e ua mi heni i hano toi whahoko ai polokalama ko ta tau. Ma ai ngongo ai le teo mai televisione tonga ko Alice Tupo. O ni ngongo whalot whanua pe e mai panke whakalakalaka o tonga TDP. Te tau wakai le waheni ki he whamuimutaha mei he mala ai o sipoti e whakahoko atuia e Alice Tupo. Whamalo lahe teni e tau kei whi au mai, mei he malai ko iau e sipoti, mei he ankapolo liki, ko i kuna mate mātonga i Papua New Guinea a ke kai koe wawha ki tā walo i he whiau hi ipu koe a mamani, ka koe fofua taime eni i he historia o i ankapolo liki ko i kuna i a tonga i Papua New Guinea. Nei vei pā tonga mo Papua New Guinea i pomponge ahoni i he paake Totally Wicked i St. Helens i Ingalani. I he minite fitfito e wa ingana e mahangai ai o te mi i he kai ko tau akta havalu, kana toklo mi e kion kolo matange polo i he laine tata o hiria a ka whato tolo mali e me he kapteni, so siwa tau kei aho kene sila ia i e wa inga.
I e tōnga ulaki nei te tau ai a Will Bensini i lalo kolo, he liko ia lele mali ne whahoko e tau tau koula me he konga kere ko ia ato ngā. He ria nei wahe tupe e tui moala lolohea, ai laine ti wheni ko ia Papua New Guinea o whiatu ke laine tata o, pe tok pāse ko laumatangi e pulu ke a moyaki i fotu aika o ne tata o i he lalo kolo. I daim te tau nei tata o tō taha a Papua New Guinea i he tuunga ulaki o mawai ainau kai ko i ono. I he tunga hono wana nau tata o tōua o kakahakea i nau kai ki he tāwalu, ki mua petok tata o whaosi a kolomatangi o nau i kuna. Ne tok whahu e talavou ko i ko Isaia katoa ai kai e ua o kakahakea ai kai ko ia a tongani o ua wha ki he tāwalu. Kai kehe ko kau tata o ko ia ma ai timi ai mate ma atonga ko Will Bensini mo ia ki foto aika Isaia katoa mo kion kolomatangi pe ko ngahi aka whakahulewa nei whahoko ia e Isaia katoa. E whitaulake a tonga mo welesi i he tusi te kaha o. Pea mehema ai ko ia o netpolo. Nei te taupe whoki whewhia ko ia ai ka inga tonga i e ikuna ko ia ai mate ma tonga o hange ko ikuna ka whakawhako ko whahoko e timi netpolo ai tala. Nei te ikuna whoki ai tala i he whiauhi Pacific Oz hiri koe nau ikuna i he timi USC Funder a ke kai ko e ni mahiwa ke tolhiwa i he takai hono tolu ko ia ai whiauhini a nea whi. O ko i kai pefoki ke to e holo e whahu whaholo mamata ia ai whinemui koe ko unique palawi. Hiri ene whahu koe kai e tol walu, kai tānaki e Marie Hansen ai kai e hiwa, kai tau aki kai e ono a Vika Koloto o Mopion se palawi. Nei whahu e kapteni koe a USC Funder ko Anika Lee Jones ai kai e wawhabea whahu lewa e Yasmin Richters ai kai e Tanima. Nei wa ingai timi ko ia ai talama timi ai Australian Pathway i he hoko totonu ko ia ai ono i he whiawhini, pe nei whama whola hanga tonu tu ia i he radio mo televiso ne tonga. Ko e sipoti pe ia ki he whiawhini. Ko e whamumita hape ia mei he mala e o sipoti, ko e pakale e ni ki he tuunga o ea, tuku mai me senta whamatala ea tonga i whamotu mo i potunga i Meidek. Taita lele ki mūtou ki ta whamatala ea koe ki e whiawhini, makai koe ke tūnga ea, ko alta maki uhawa iwa i o kune toka i tonga tapu e ua mua apai ki e whiawhini. Ko ha au whia mua uha tu mo tōtō holo ki tonga tapu e ua mua apai ki e whiawhini mo e pōni. Whamatala ea ka pungpungi ki ngoni wā mua wawau, ngi ki mama lohe matangi mea ke mutungi lawa ke. Pia whiangi aki a ngai taimi. Waka au ke teka matangi o angi mehe tonga ke ki a pungpungi. Au awhia ya ngai taimi, mo ha uha atu moto, ya ngai wheitu peni i hapai, ngi ki mama lohe matangi mea ke mutungi lawa ke. Pia whaka au ke teka matangi o angi me toke lau mutungi lau hi fo ki he whiawhini. Au awhia ya ngai taimi, mo ha uha atu moto to holo ki he whiawhini mo poni. Ki tonga tapu eua, ngi ki mamalo matangi me toke lau i fo, pia whiangi aki a ngai taimi. Waka au ke teka matangi o angi me tonga i fo, ki he whiawhini. Au whia ya ngai taimi, moha uha tu mo tōtō holo, ki he whiawhini ma pōni. Maulala tafu mawhana ki he pōni, whafufua au ke tiri seo siasi e uaua ki he wanima, maulunga taha fu mawhana ki a pungpongi, whafufua au tiri seo siasi e uaua ki tō noa. Tau kai ke whamatala ea ki tahi, tau kai ke whamatala ea ke tō pōpungpungi ki ngai potahe o tō ngā. Iangi matangi me a ke, mo toke lau a ke, mare tahe o ngwhuru ki tānima ki hoa, whiawhiangi aki, o au ke mare tahe o ngwhuru ki hoa ngai taimi. Au ke teka matangi ke, o angi me tonga a ke ki a pōpōngi. Toka maari ke hohosi e tahi, o ke mitai wā. Ki ngai potahe o hapai, iangi matangi me a ke, mo toke lau a ke, mare tahe o ngwhuru ki tānima ki hoa. Whiawhiangi aki o au ke mare tahe o ngwhuru ki hoa, ia ngai taimi. Au ke teka matangi o angi me toke lau hi fo ki e he whiawhini. Toka maari ke hohosi e tahi, o ke mitai taha te smare nima. Ki ngai potahe tonga tapu, e ua, tere ki tonga me tere toke lau. E angi matangi me toke lau hi fo, mare tahe o ngwhuru ki tānima ki e hoa. Wha au ke teka matangi o angi me tonga hi fo ki he whiawhini. Toka maari ke hohosi e tahi, o au ke mitai taha te smare nima. Tau kai ke taimi hua mo mamaha i tahi, mai toka i tahi e tomi te nima ke hiwa he whiawhini, tau maari e osmi te nima me tolu a hinghengi. La mai mahina e hopo la ai osmi te ono me he ono a pongpongi, hopo mahina e tau kuata ke tolu a hinghengi.
Kau wakai ke whakamutala ea ke ahu e ono ka hoko mai ki nuku alofa, ang malo hiangi ke hako matangi mi he tonga ke, au fia moha uha atu moto, mi he whala i te ke sāpate. Whaau ke alamaari e atu ke he monite, ke pule lulu ko iau i ka hau. Mawhana tāwha mawhana, whawhawhoi au ke tiri siase wa ono ki he wahiva, mo ko tāwha mawhana, whawhawhoi au ke tiri siase wa no ke wawha. Hau ea, e au ki pese te whitu noa ke hiwa nima. Ko e whamatala ea pēia ki he whiawhini, ki mua pia tau mawai, tato e wakai peheni ki he ulu i o ngō. Whakahoko i nuku alofani e whakatahalai whakatau e ho e ki mlista tau malu i whanua a ngai whanua e Pasifiki. Ma te tewa tongani ke kauat ke whakatahalai whikau ake me whililiwaki o e au i loke COP27 au ka manake ke whakahoko i e mahina katu i Ispite. Pea tai maari ako anga ko te o nuku alofai ngahi katunau nau e tolungi au ka tokonia me he pule anga siaina. Pea koe ka kātepe mo ngongo le whakatonga me le teo ka mawhaka televisione tonga ki he whiawhini o iai whaka amu mea o tonu atu ki roto whale o e tonga hano kotoa. Whamalo te tau keiwhi āmai, kaos no li tatu i vai, ka mo mea.